Mi a solicita web pa prepara un presentacion pa henter miembro, pa tur miembro di Parlamento, pa henter Parlamento, riba loke ta e proyecto. No solamente esaki, sobre obviamente esaki tin di haber cu proyecto anterior, adquisicion anterior, cu a wordo haci door di web, un caminda anterior cu a wordo inicia pa loke ta trata e introduccion di gas natural den nos energy mix na Aruba. Y mi ta kere ta importante pa nos tur hende ta consciente di dje. Danki Dios, awendia nos tin como ciudadano nan, persona nan e tool di por haci hopi investigacion riba nos mes pa nos forma nos criterio nan kiko ta miho, kiko no ta miho, ki rumbo nos mester bay. Y esey ta algo fabuloso pasobra den e henter transicion aki pa nos por biba den un Aruba energeticamente, medioambientalmente mas limpi, ta importante pa tin un nivel di consciencia di cada ciudadano cargando e proceso aki, señor presidente. Pasobra awe nos politico nan cu nan den sala debatiendo riba dia 3 di december 2021 riba e tema aki, pero bo tin targets nan na 2030, aki 9 aña. Bo tin targets nan pa 2050, e Paris Agreement, aki 29 aña. Ami lo tin 84 aña. Kico nos yiunan, kico nos nietonan, nan yiunan, con la no, cu nan mester tin nivel di consciencia y conocimento pa sigui carga e proceso aki, señor presidente, pa nos cumpli cu tur metanan cu mundo ta bringando p'e ancra den Paris Agreement, señor presidente.